Amin nga chismosa, agkaroon to ti sweldo. Agsweldo to, amin nga tambay bakit? Dati mangidada ulo. Una kang agpakugit. Ay, bakit? Malagip mo dandani ti panagpa-filen para iti barangay election. Ito talaga nga kwansa, tumarayak nga kapitan. Agisag-saga na iti daytoy plataforma di gobyerno. Et kugarod ti agnayangay. Sige man, para ti kapitan. Kapitana Juna. Pintas mo gadanggan. Kapitana Juna. Leader dagiti chismosa. Sama bakit? Kasi na bakit? Denggam. Takita man na pintas dagitoy plataforma di gobyerno. No, sakto ti mabutusan. Akas kapitan, iti daytoy nga barangay. Amin nga chismosa, agkaroon to ti sweldo. Isudan to ti agbalin nga CCTV. Tatoy nga programa bakit si kanto ti mangidaulo daytoy. Ramraman nakay. Kaya siyempre dapat supportive ka ti asawam nga kapitan na kagaro. Takas makitak bakit. Dagitoy chismosa ditoy ayan tayaw. Nasipot bakit. Amuda amin nga balita. Manipod laod, amyanan, abagatan, ingana daya. Isu dati the best para iti daytoy nga trabaho. Isudan tun nga talaga tagbalin nga CCTV. Ayan. Kayat ka. Sige. Idaulwam nga talaga Idaulwam nga talaga daytoy bakit. Inot ko dito yan. Sikat ti leader. Presidente ti Marites. Dapat dakter ti sweldo ka. Ay makitan tumot may kadwa. At danto ti maaramid nga feeding program para kadagiti mamartag. Amin nga manginom, awan labas na. May kanti arak kinpulutan. Naragsak ka man. Sak ni mangidaulo ditaw, mismaw. Inutkot taw. May kalaw. Para magkadagiti inaramid nan nga bisyo ti agutang. Barangay taon ti agawis ti Bombay nga umay. Ti pagmayatan na dayto bakit sakton ti manggarantor. Sakton ti manggarantor ditaw. Para kadagiti amin. Para kanyang dayto tamangutang kamo ilang. Number 4. Amin nga mamartag kin managwala. Isudan to bakit tagbaling nga tanaw. Maya. Di dinanugan tanog wala da. May kalima bakit dapay. Kinanayon to nga karoon ti paayam. Dagiti liga di basketball kasay, dagiti volleyball. So katantayon. Agkaroon to ti paayam iti baraha. Programa mo daytoy para kadagiti aming nga manugal. Daytanton ti barong nga liga bakit. Usak ti mabutusan nga. Ay, talaga agsweldo to, amin nga tambay bakit. Makikita ka nagrigat jay trabaho da. Nagsakit nga ta ti magbagay, ti agtugtugaw ng agmalmalam. Sakto ti mabutusan. Ay, pumartak ti serbisyo ti barangay bakit. No, nakuyam pa ilang ti panawag. Suspended nga dagusan ti klasay. Mayat. Umanamong ka. Okay. Dapay may isa. No, adda ti bagyaw. Agarbis pa ilang. Addan ti ayuda. May warasan. Dagijay plano bakit plataforma di gobyerno no sakti mabutusan para kapitan. Dito lang. Dagiti nakita nga kang runaan nga talaga bakit. Dati nalipatam lakay. Nyamanahin. Atoy. Dapat dati nga programa para kadagiti kabataan. Ay awan nga agpaisaw ti para ti kabataan. Nya nga programa bakit. Operation Tule. Ay mayatay ta. Kugit. Dati mangidada ulo. Una kang agpakugit. Anya. Dagarot ti kapitan nga support.